Adab. Namaste Fiji. A very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ। सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन पर। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakayacora nikua o Viti na imatai ni kena veitalanoa se dabe vata kei na European Union. Tukuna o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ni toso vinaka sara na veitalanoa e vakayacori. Vuqa na veitikina me vakataka na ituvatuva ni Green Growth, vaka kina na Pacific Islands Development Forum, e tiki ni veitalanoa. E rau a laki sota o Bainimarama kei na iliuliu ni matabose ni EU. Tomani Bainimarama ki na bose oya na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum, minisita e qarava na veika ni vanua tani o Ratu Inoke Kubuabola, Timoci Natuva na minisita e qarava na tataqomaki, noda mata ki na EU o Deo Sharan, vaka kina na daunivakasala o Nidhendra Singh. E lewena tale tiko ga na veitalanoa oqo o Andrew Jacobs, na mata ni EU ki na Pasifika. E sa dolavi tale ga na ika-29 ni bose ni Joint Africa Caribbean Pacific kei na European Union. Era kidavaki vakavanua e rauta ni 300 na lewe ni bose oqo ni bera ni tekivutaki na veitalanoa. E vakavinavinakataki Viti o Louis Michel, e dua ka vakaitutu ena EU, ena vuku ni kena vakadonuya me mai vakayacori ena noda vanua na bose oqo. Dina mada ni a sa tuvakataki tiko me na vakayacori e Vanuatu. Ena tolu tiko na siga na kena vakayacori na bose ka na veitalanoataki kina na revurevu ni veika e kauta mai na veiveisau ni draki kei na kena iwali, vaka kina na kelikeli ena boto ni wasawasa, qoliqoli kei na so na ituvatuva, vaka kina na veivuke vakailavo e gadrevi me wali kina na veileqa oqori. Ena veitalanoataki ena ono na siteseni taukena na FBC na veika e baleta na vakayagataki ni waigaga kei na kena revurevu, vaka kina na kena vakaraitaki ena FBC TV. Oqo e dua na sasaga ni FBC me baleta na kena vakananumi na International Day Against Drug Abuse, vaka kina na illicit trafficking ena yabaki oqo. Tukuna na vunilewa ni FBC o Riyaz Sayed-Khaiyum ni gadreva na FBC me veivuke tale ga ena kena tarovi na leqa e kauta mai na vakayagataki ni waigaga ena noda vanua. Ia ena qai vakananumi tiko ena ika-22 kei na ika-25 ni siga ni vula oqo na kena soqo. Ki na qito, e sa vakarota na valenivolavola ni rakavi ena noda vanua me musu e va na poidi mai na timi ni Naitasiri ena sotasota ni Skipper Cup. Oqo ni oti na nodratou vaqitora e dua na cauravou se sega tu ni soli vua na veivakadonui me lewena na timi oqo. Na cauravou oqo e se toqai tu ga na yacana ena timi ni Savura e Suva. Na va na poidi e musu mai qo vei Naitasiri ena soli ki na timi ni Ovalau. Naitasiri e se toka ga ena ikaono ni tutu ena tuvatuva ni poidi ni Skipper Cup. Sa liu toka na timi ni Suva kei Nadi ena 19 na poidi, ka tarava na timi ni Nadroga, Namosi, Lautoka kei Vatukoula. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.